Zdravo svima, dobrodošli na kanal Kuhaj i peci. Danas za vas pripremam pljeskavice, punjene pljeskavice. Naravno, ukoliko ste pratili ranije kako se priprema najbolje, najukusnije meso za pljeskavice, evo, krećemo prvo s tim. Dakle, meso se mora pripremiti i ostaviti u frižider da se dobro rashladi, a kasnije nastavljamo sa ostatkom recepta. Dakle, ovdje imamo mljeveno meso. Količine zavisi koliko vam treba. Obično radim od pola kilograma, pa malo veću glavicu luka. Ovdje je malo manje od pola kilograma mesa, pa sam uzela malu glavicu luka. Nekako ne volim da mi taj luk baš dominira. Ne treba nam uopšte puno sastojaka, biber, so i kisela voda. Dakle, u meso ću naribati jednu glavicu luka. Posolite po ukusu. Dodajte malo bibera, možete malo više ukoliko volite. I odmah dodajte 4-5 kašika kisele vode. Još to ne volim ove čepove. Samo sekundicu. Evo ga. Ja ću dodati 4 kašike s obzirom da je manja količina mesa. Sada sve dobro izgnječite. Fino, da se svi sastojci sjedine, naročito so da se lijepo otopi, a naravno da nam ni luk ne ostane na jednom mjestu. Dobro ušuškajte da vam se frižider ne bi osjetio posle na miomirise, na luk tačnije. Sve fino zapakujte i ostavite u frižider minimum sat vremena. Pazite, ovu smjesu možete pripremiti danas za sutra, večeras za sutra. Samo je bitno da stoji na hladnom, dakle u frižideru, ne na hladnom nego u frižideru da se meso ne bi pokvarilo. Meso treba baš za pljeskavice da bude hladno kada se stavi da se prži, zato što jednostavno takve pljeskavice budu puno ukusnije i onako nisu nabijene mesom, znate, ne raspadaju se. Fantastičan recept. Dakle, u frižider, a ja odu piti kafu. Ja i kafu popila i naradila se svašta nešto i više se ovo moje meso odmorilo nego što sam se ja odmorila dok je ono bajagi odmaralo. Evo ovako, došlo je vrijeme da nastavimo sa poslom. Kao što vidite, ja sam pripremila 4 kocke sira, tako sam otprilike ocijenila da će mi biti dovoljno za 4 pljeskavice koliko mi treba za danas, ne treba mi previše, ja ne želim da mi stoji, jel? Ovdje imam jedno jaje, malo brašna i so za ovo jaje, da ne zaboravimo posoliti. Ovdje imam tavu sa uljem koji treba zagrijati i tu ćemo sve to na kraju da ispržimo. Jel, sve će se raditi na laganoj temperaturi, prvo ćete ga dobro zagrijati i onda ćete smanjiti temperaturu da se fino meso unutra ispeče, da ne ostane živo, a da svana ne izgori, da ne izgleda onako crno. Šta treba da radimo? Ruke moraju da budu čiste. Idemo dalje za poslom. Dakle, ja ću to ovako otprilike na 4 dijela podijeliti i od ovog jednog pravim jednu lopticu. Vidite, malo prstima udubimo, stavimo ovu jednu, možda je malo prevelika kockica sira, ali nema veze. Mi ćemo to da sastavimo sa strana, da se sir ne vidi. Evo ga. Odmah ću redati ovdje u tanjir gdje je i bilo, jer će nam ovo ostalo daska recimo trebati za kasnije pa da nam je čista. Količinu pripremate po svojim potrebama, jel? Možda vam je ovo premalo, ali vjerujte, ova jedna pljeskavica sa ovim tvrdim gauda sirom i krompir koji ja pečem u rerni je, sasvim dovoljna za jedan obrok. Naravno, uz to ide jedna supica i malo salate i to je sasvim dovoljno. Sad, naravno, ukoliko su vam prohtjevi veći, možete više pojesti. Naravno da ćete sve to prilagoditi svojim potrebama, pa napraviti možda od kilogram mesa. Eto tako. U svakom slučaju, idemo mi dalje za poslom. Nakon što smo ih napunili sa sirom, sada ćemo fino da ih uvaljamo u brašno i redate na ovu suhu podlogu. Daska ili šta god, tanjir, apsolutno je nebitno. Evo, uključila sam da mi se zagrijava tava i ulje u tavi. Jaje ću da umutim. Evo, ulje se zagrijalo. Sa 9 smanjujem na 7 i svoje šnicle uvaljam u jaje te na vrelo ulje.
nakon što porumene sa jedne strane, malo prevrnite na drugu, da ne gore, a da se ravnomjerno peku na laganoj vatri, kako rekoh, nemojte da vam izgore. Evo da vam pokažem mrežica za prženje. Znači ja stavim ovako jedan ubrus, malo poderem kroz sredinu, provučem ovo dugme i poklopim da mi što manje prska. To ćemo odložiti sa strane. Evo ovako, ovo čudo treba da izvadimo fino na tanjir. Ovo tako dobro miriše da ja vama to opisat ne mogu. Još samo da nam krompir bude gotov i ručak može da počne. Ja sve iščekujem krompir, meni meso ne treba, meni je krompir zakon, 10 mjesta pa onda tek kakvo meso. Evo ovako, što se tiče samih šnicli, vrlo lagana vatra, ja sam na kraju smanjila čak i na 6, pa prevrnem, pa okrenem i tako laganini, da se fino unutra ispeče to meso, bogato je ukusom, imamo sir, imamo meso, jaja, brašno, sve je tu. Mislim, zaista jedno fantastično jelo koje toplo preporučujem. Što se tiče pečenja, pitate često koliko se nešto peče ili prži. Pa eto, na tih od 9 na 6 sam smanjila i otprilike sve zajedno, recimo nekih 15 minuta na toj laganoj vatri. Na kraju sam isključila i ostavila tako pokriveno sa ovom mrežicom još nekih 10 minuta. Dakle, što se samo prženja tiče, hajde da kažem 20 minuta. 15 onih i to nešto malo pod mrežicom, čisto onako da se upihtija i to je to. Eto, ja toplo preporučujem da napravite ovo jelo. Iznenadite i sebe, i svoje ukućane, svoje prijatelje. Ako vam se dopada, lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!